buang-buang masa lagi, bersama kita menghadiri majlis pengajian kitab Al-Hajar Nawawi bersama Al-Habib Jajah Novel dan Salim Jajah dalam pembacaan kitab An-Nasihat Al-Ilmiyah Wasayah Imaniyah Nasihat Agama dan Wasiat Iman yang dikarang oleh Al-Habib Al-Alamah Fadhlah bin Alim Al-Hitam. فإنه ولي ذلك والقادر عليه وحسبنا الله ونعم الوكيل Kita bersyukur kepada Allah Ta'ala pada malam hari ini kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk hadir di Masjid Al-Ansar, di dalam majelis ilmu, di mana pada malam hari ini kita mengawali pembacaan kitab An-Nasa'ih Diniyah yang disusun oleh Al-Imam Qutbud Da'wah wal Irsyad wa Ghawthul Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Abdul Haddad, yang mana kitab An-Nasa'ih Diniyah dan kitab-kitab Imam Al-Haddad diterjemahkan ke dalam banyak bahasa. Bahkan yang diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu itu lebih dari 3, 4 atau 5 terjemahan. Di dalam bahasa Indonesia, bukan dalam bahasa Melayu saja, itu ada banyak terjemahan daripada kitab Nasa'ih Diniyah. Ada beberapa versi terjemahan. Dan di antara terjemahan yang paling baik adalah terjemahan daripada guru kami almarhum Al-Ma'furullah Sayyid Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumaid, yang ada kitabnya bersama-sama kita sekalian, murid daripada Syekh Umar bin Abdullah Safi. Barusan dibacakan awal daripada kitab ini di dalam bahasa Arab, dan juga ada penjelasan di dalam bahasa Melayu yang ditulis oleh Syekh Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumaid. Al-Imam Abdullah bin Abdullah kitab ini dengan bismillahirrahmanirrahim, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dan bismillahirrahmanirrahim adalah sebuah kalimat di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengawali Al-Qur'an dengan bismillahirrahmanirrahim. Dan bismillahirrahmanirrahim walaupun kalimatnya simpel akan tetapi mengandung makna yang amat mendalam, mengandung makna amat luas, yang amat banyak, yang amat besar. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan bismillahirrahmanirrahim adalah ayat yang paling banyak di dalam Al-Quran adalah ayat bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang paling banyak di dalam Al-Quran adalah ayat bismillahirrahmanirrahim. Sebab setiap surat diawali dengan bismillahirrahmanirrahim selain surat At-Taubah atau Bara'ah. Dan bismillahirrahmanirrahim itu makna yang demikian mendalam sehingga banyak di antara para ulama seperti Imam Ali bin Abi Thalib dan juga Imam Umar bin Khattab dan Imam Ahmad As-Saqafi yang hidup 600 tahun yang lalu, dan banyak para ulama-ulama yang lain, mereka mengatakan Imam Ali bin Abi Thalib berucap bahwasanya seandainya saya ingin berbicara makna yang terkandung di dalam kalimat bismillahirrahmanirrahim, niscaya saya akan memenuhi 70 ekor unta dengan tumpukan kitab-kitab yang semuanya adalah hasil bahasan saya tentang bismillahirrahmanirrahim. Membuat satu kitab tentang bismillahirrahmanirrahim demikian sulit, apalagi kitab yang demikian banyak hingga dipikul oleh satu unta hanya berbicara tentang bismillahirrahmanirrahim. Apalagi ini 70 ekor unta semuanya kitab-kitab yang ditimpangkan kepada unta-unta tersebut berbicara tentang makna bismillahirrahmanirrahim. Sehingga kalimat ini Allah Ta'ala jadikan sebagai awal dari setiap surat, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan ini sebagai pembuka dari suratul Fatihah, yang mana ini adalah pembuka Al-Quran dan pembuka sholat yang kita laksanakan. Kemudian di antara para ulama yang menjadikan bismillahirrahmanirrahim sebagai zikir mereka sehari-hari, mengulang-ulang kalimat bismillahirrahmanirrahim itu pun di dalam ratib Al-Attas, dalam ratib Al-Attas, di mana di situ Al-Imam Ibnu Umar bin Abdul Rahman Al-Attas, guru dari Imam Al-Haddad, beliau ketika mencantumkan di dalam ratibnya tersebut bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim sekian kali, bismillahirrahmanirrahim wa man yu'min billahi la khaufun 'alaih, bismillahirrahmanirrahim wa man yu'min billahi la khaufun 'alaih, dan lantas membaca bismillahirrahmanirrahim sekian kali, semuanya penuh dengan bismillah, bismillah, bismillah di dalamnya. Dan bismillah ini penuh dengan asrar yang ada di dalamnya, Sehingga para ulama di dalam menulis kitab-kitab mereka selalu mengawali dengan bismillahirrahmanirrahim. Dan segala perkara kebaikan manakala tidak diawali dengan bismillahirrahmanirrahim itu jauh dari keberkahan di dalamnya. Kemudian kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim adalah menyandarkan segala kekuatan, segala kemampuan bukan milik kita, milik Allah Subhanahu wa taala. Allah taala yang Maha Kuat, yang Maha Agung, yang Maha Tinggi. Tidak ada kekuatan, tidak ada daya upaya melainkan hanya dengan bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga seseorang ketika menyaksikan kekuatan untuk ibadat, kekuatan untuk belajar menuntut ilmu, kekuatan untuk membuat kitab-kitab, kekuatan untuk mengajar, kekuatan untuk berdakwah, semuanya adalah dengan bantuan, dengan taufik dan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan saat itu dia memahami bahwasanya amal ibadat, kebaikan, ketaatan yang dia lakukan adalah pinjaman dari Allah. Allah Ta'ala yang mengarahkan dia untuk taat. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kalian dan menciptakan amalan-amalan yang kalian lakukan. Maka ketika dia menyadari bahwasanya amal ibadat dia adalah bantuan dari Allah, untuk mengajar, untuk berdakwah, maka saat itu akan sirna dari hatinya sifat ujub. Apa itu ujub? Takjub kepada amalan yang dia lakukan. Ketika dia melakukan sebuah amal kebaikan, sholat atau ibadat atau dakwah atau ilmu atau mengajar, dia merasa, oh ternyata saya dapat sholat, dapat ibadat, dapat zikir, ternyata saya dapat. Dan mulailah dia mengklaim kalau dia melakukan kebaikan tersebut dengan kekuatannya sendiri, lupa kepada Allah yang meminjamkan amalan tersebut kepada dia, yang mengizinkan dia untuk beribadat, untuk taat, untuk berzikir, untuk menuntut ilmu. Dan itulah takjub kepada amalan sendiri, yang mana garun ketika dia memiliki harta, dia mengatakan innama utituhu min ilmi, aku dapatkan ini semua harta ini dari ilmu, dari kejabatanku. Wa Imam Al-Haddad ingin mengingatkan kepada kita di awal kita, kamu belajar jangan sombong, mulai dengan bismillahirrahmanirrahim, saya belajar dengan bantuan Allah, akan dibukakan, dimudahkan oleh Allah. Wala haula wala quwwata illa billah, tidak ada kekuatan, tidak ada kemampuan untuk taat dan untuk meninggalkan maksiat dan untuk mendekat kepada Allah melainkan dengan bantuan dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Imam Al-Haddad sahibul kitab, sahibul ratib, beliau mengatakan bi taufiqihi syara'al muti'u yuti'uhu. Dengan taufik dari Allah, orang-orang yang taat dapat mendekatkan diri, dapat melaksanakan ibadat dan ketaatan mereka kepada Allah. Itu adalah dengan bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Subhanaka la ilma lana, maha suci Engkau, kami tidak punya ilmu kecuali apa yang Kau ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim. Ini sifatnya malaikat. Sifatnya malaikat ketika ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Ambiuni bi asma'il haula in kuntum ta'lamun." Jelaskan kepada saya nama-nama makhluk-makhluk yang Allah Taala tunjukkan kepada mereka. Kalau kalian tahu, sampaikan apa yang kalian ketahui tentang ini semua kepada Allah Taala. Maka mereka menjawab, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana." Kami tidak mengetahui apa-apa kecuali apa yang Kau ajarkan. Yang kami tahu karena Kau ajarkan. Yang kami tidak tahu karena tidak Kau ajarkan. Jadi yang kita tahu adalah yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak diajarkan, kita tidak tahu apa-apa. Ilmu kita pun juga pinjaman dari Allah artinya. Sehingga seseorang jangan sombong dengan ilmunya, sebab kalau sombong dengan ilmunya, iblis dia pun juga menyombongkan retorikanya. Dia memiliki ilmu dan dia mengambil sebuah kesimpulan dari ilmu yang dia dapat, sehingga dia berkatakan ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Saya lebih baik daripada Adam, Engkau ciptakan Adam Dan Allah Ta'ala sang pencipta yang menentukan mana yang halal, mana yang haram. Alhamdulillahirabbil alamin. Nikmat milik Allah Subhanahu wa taala, dan Imam Al-Haddad menyebutkan di sini adalah pembuka daripada kitab ini, yang mana Allah Subhanahu wa taala menjadikan dakwah ke jalan hidayah, mengajak manusia kepada kebaikan, memberikan ketulusan nasihat kepada kaum muslimin. Ini merupakan amal ibadat yang paling afdal. Amal ibadat yang paling afdal adalah mengajak orang-orang kepada kebaikan. Mengapa? Tatkala kita pergi ke masjid, kita dapat pahala ke masjid ya untuk kita sendiri satu orang. Tapi kalau kita ajak 10 orang ke masjid, kita dapat pahala 10, satu pahala kita dan 10 orang yang kita ajak. Dan kalau mereka yang 10 esoknya mengajak orang lagi 10 ke masjid, masing-masing ajak 10 orang atau mengajak 2 orang ke masjid, kita mendapat pahala mereka semuanya. Dakwah menuju jalan hidayah, mengajak manusia kepada kebaikan, menasehati kaum muslimin adalah amalan yang paling afdal. Dan ini jalannya para nabi-nabi, jalannya para rasul, jalannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jalannya para aulia, jalannya para sholihin. Bahkan para sahabat Rasulullah, mereka dibaiat oleh Nabi Muhammad. Ada beberapa sahabat yang dibaiat oleh Rasulullah. Rasulullah membaiat sahabat dengan beragam baiat, sehingga mereka berjanji setia kepada Rasulullah dengan beragam perjanjian. Ada yang janji setia untuk puasa, ada yang janji setia untuk sedekah. Tapi di antara janji setia itu ada satu sahabat yang berjanji setia kepada Rasulullah. Al-Nusuh likulli muslim, memberikan nasihat ketulusan kepada setiap muslim. Dan ini merupakan salah satu amal ibadat yang Rasulullah menjalankannya dan menjadi hal yang terpenting di dalam perkembangan kebaikan di masyarakat. Sebab manakala seseorang tidak ada saling menasehati, tidak menunjukkan kepada kebaikan, maka keburukan kejahatan akan menyebar di mana-mana dan agama akan menjadi terbengkalai dan dilupakan oleh masyarakat. Dan inilah kesibukan Rasulullah SAW. Kemudian di awal kitab ini, diawali kitab ini dengan niat mengingatkan kita, innamal a'malu binniyat. Dan banyak di antara para ulama yang mana mereka selalu memulai kitab mereka, karangan mereka dengan hadis innamal a'malu binniyat. Dalam kitab Riyadhus Shalihin, Imam Nawawi mengawali kitab Riyadhus Shalihin dengan hadis innamal a'malu binniyat. Dalam kitab Al-Azkar karena Imam Nawawi, beliau pun juga mengawali dengan innamal a'malu binniyat. Dalam kitab Arba'in diawali dengan kitab innamal a'malu binniyat. Dalam kitab Sahih Al-Bukhari mengawali kitab dengan innamal a'malu binniyat. Dan banyak kitab, ribuan kitab yang memulai kitab mereka dengan hadis innamal a'malu binniyat, termasuk kitab An-Nasaih ini. Mengapa? Hikmahnya memulai kitab innamal a'malu binniyat untuk mengingatkan. Imam Bukhari 1000 tahun yang lampau, 1000 tahun lebih, beliau ketika menulis sahihnya, beliau mengawali kitab dengan innamal a'malu binniyat. Apa hikmah para ulama mengawali kitab mereka dengan innamal a'malu binniyat? Untuk mengingatkan diri mereka dan untuk mengingatkan murid-murid mereka serta orang yang mengkaji, mempelajari kitab mereka, mengingatkan orang-orang tersebut untuk memperbaiki niatnya. Kamu mau belajar kitab, apa niatmu? Mau nyombongkan diri? Apa niatmu? Untuk meraih dunia? Apa niatmu? Mengajar, berdakwah untuk meraih harta, kedudukan? Mengingatkan kita niat kita al-amalu binniyat. Wa innama likulli imri'in ma nawa, dan yang didapatkan oleh setiap orang apa yang dia dapatkan sesuai dengan apa yang dia niatkan. Barang siapa yang niatnya 10, yang dia dapat 10. Yang niatnya 9, yang dia dapatkan 9. Yang niatnya 1, yang dia dapatkan juga 1. mulia, niat adalah jembatan. Apa jembatan itu? Jembatan titia yang menyampaikan kita sebagai jembatan yang menyampaikan kita kepada tujuan. Al-Imam Junaid bin Muhammad Sayyidul Qadifah Al-Baghdadi, beliau menyatakan manfaatah ala nafsihi baban niyah al-hasanah fatahallahu alaih sab'in min abwabi taufiq. Al-Imam Junaid bin Muhammad Sayyidul Qadifah beliau mengatakan, barang siapa yang membuka untuk dirinya, dia install di dalam hatinya satu pintu niat kebaikan, dia berniat satu niat baik, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bukakan bagi orang tersebut 70 pintu taufik. Dan taufik adalah bantuan dari Allah Ta'ala bagi orang tersebut di dalam mewujudkan niatnya. Artinya Allah Ta'ala bukakan 70 jalan, dimudahkan baginya, dibimbing 70 jalan untuk dia sampai kepada apa yang dia niatkan tersebut. Di dalam hadis yang lain diriwayatkan di dalam hadis bahwasanya Rasulullah bercerita seorang pemuda dari Bani Israil. Pemuda dari Bani Israil, dia melalui sebuah kampung di mana kampung tersebut sedang dilanda kelaparan, paceklik, tidak ada makanan. Kesulitan untuk bahan makanan sulit tidak didapatkan selama berbulan-bulan. Mereka makan dengan penuh kesulitan, susah. Sehingga ketika orang tersebut melalui kampung itu di perjalanannya, maka dia merasa sedih, merasa prihatin. Lantas dia melihat sebuah gundukan tanah, pasir, tanah, ada bukit kecil. Dalam hatinya dia berkata, seandainya bukit ini, tanah ini adalah makanan dan itu milik saya, niscaya semuanya akan saya sedekahkan kepada penduduk kampung untuk mereka makan. Ini dalam hatinya dia niat. Coba andai bukit kecil ini adalah makanan, roti atau nasi atau apa, makanan niscaya, dan makanan ini milik saya, semuanya akan saya sedekahkan kepada penduduk kampung yang sedang kesusahan. Dia jalan dan Allah Ta'ala wahyukan kepada Nabi di zaman tersebut, Nabi Israil, fulan, engkau akan jumpa dia. Katakan kepada dia, Allah Ta'ala memberikan wahyu kepada Nabi tersebut, katakan kepada dia, Allah sudah menerima sedekahnya. Sedekahnya sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi itu jumpa dengan orang tersebut, engkau fulan, ya, barusan Allah kirim wahyu pesan kepada saya, sampaikan kepada engkau bahwasanya sedekahmu sudah diterima oleh Allah. Sedekah apa saya belum bersedekah? Ya, kamu niat itu hanya dalam hati saja, lintasan di dalam hati untuk bersedekah. Belum dia laksanakan, tapi dia tekad untuk bersedekah. Maka Allah Ta'ala terima niat dan tekad azam daripada orang tersebut. Dan para auliya wassalihin, mereka kebanyakan, banyak di antara mereka mencapai derajat tinggi di sisi Allah Ta'ala, bukan hanya dengan amal ibadah mereka, tetapi banyak di antara para wali-wali besar, orang-orang besar, mereka mendapatkan pahala yang besar. Mereka capai bukan dari ibadat yang nyata, tetapi dengan niat mereka. Mereka capai. Sebab kalau kita mau sholat, berapa banyak kita mampu sholat? Rakaat setiap malam kita mampu? Kita tidak mampu. Kita mau bersedekah, berapa banyak kita mampu bersedekah? $1,000, $2,000, $1,000,000, terbatas kemampuan kita. Kita mau puasa berapa kali? 365 hari dalam setahun, tidak mampu kita. Kita pun mau pergi haji setiap hari, pergi haji tidak mungkin, haji setahun sekali. Tetapi sesuatu yang tidak dapat kita capai dengan ibadah, dengan amalan, Allah Ta'ala bukakan pintu, engkau dapat mencapainya dengan niat. Niat tidak ada batasan. Ibadah ada batasan, terbatas. Tetapi niat tidak ada batasan di dalam niat tersebut. Asalkan kita memiliki kesungguhan di dalam niat itu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan kita minas shalihin, orang-orang yang memiliki kesungguhan di dalam berniat. Kesungguhan di dalam berniat tersebut, saya lihat ya, saya mau ingin sekali kalau diberikan kekuatan, setiap malam saya punya sholat 1000 rakaat. Ya akhi, wahai saudara, kalau mau sholat 1000 rakaat niat bagus, tapi ketika ada kesempatan untuk sholat ba'diyah, untuk sholat witir yang cuma 3 rakaat tidak melaksanakan, itu berarti niatmu hanya main-main. Kalau niatmu benar-benar, maka niscaya yang mudah engkau laksanakan. Niscaya Allah Ta'ala melihat kesungguhanmu. Dia cuma mampu 3 rakaat witir, dia hanya mampu 11 rakaat witir, dia hanya mampu tahajudnya 11 rakaat. Maka ditulis oleh Allah Ta'ala kemampuan dia 11 ditambah niat dia 1000, ditulis pahala demikian. Al-Imam Ali Zainal Abidin tiap malam 1000 rakaat. Al-Imam Syekh Abdul Qadir Jailani tiap malam tahajudnya 1000 rakaat. Begitu juga Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam Ahmad bin Ali Ba'alawi setiap malam 1000 rakaat. Dan fulan-fulan ibadat mereka luar biasa. Sesuatu yang tidak bisa kita capai dengan amalan, kita bisa mencapainya dengan niat. Ada sebagaimana di dalam hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga para ulama yang lain. Kemudian Al-Imam Syekh Masyayikhina, guru daripada guru kami As-Sayyid Syarif Al-Habib Alawi bin Abdullah bin Syihabuddin, ulama tarim. Beliau dahulu mengatakan bahwasanya as-salaf yurabbun awladahum fi niyyah mithla ma yurabbunahum fi suratil Fatihah. Para salaf terdahulu mendidik anak-anak mereka, mengajarkan anak-anak mereka untuk merakit niat, membuat niat, ya, memasang niat, membuat niat. Para salaf mendidik mengajarkan kepada anak-anak mereka niat sebagaimana mengajarkan anak-anak mereka membaca surat Fatihah dengan benar. Itu kalau sudah baca surat Fatihah diperintahkan ulang lagi. Fatihahnya sudah bagus, cari ulama fulan biar dia mendengar bacaan Fatihahmu lagi. Cari ulama fulan, ada ulama lain, perdengarkan kepada dia bacaan Fatihah. Itu dan dijadikan suratul Fatihah ini sebagai surat yang selalu mereka baca setiap kali ada ulama-ulama atau orang-orang besar. Dan begitu pun juga mereka mendidik anak-anak mereka untuk niat sebagaimana mendidik anak-anak mereka di dalam membaca suratul Fatihah dengan telaten, dengan berhati-hati, selalu dikumandangkan kepada anak-anak. Sehingga apabila anak mereka ingin pergi keluar, baik itu ke masjid atau ke pasar atau ke pengajian, dia pesan kepada anak-anaknya, nanti apabila kamu berjalan, ya, jika kau berjumpa dengan orang, beri salam. Apabila ada yang lebih tua dari engkau, engkau cium tangannya, salam kepada dia, salaman, ucapkan salam. Kemudian apabila engkau lihat pintu masjid terbuka, ada orang keluar masjid buka dia tutup, maka rapatkan pintu masjid tersebut agar tidak dimasuki oleh hewan-hewan yang berkeliaran. Apabila engkau melihat ada batu di jalan mengganggu jalannya orang yang melalui jalanan itu, singkirkan batu tersebut. Apabila engkau melihat ada lubang ataupun ada gangguan di jalan, singkirkan gangguan dari jalanan. Sampai disebutkan beberapa niat, padahal belum tentu dia akan berjumpa dengan apa yang diniatkan tersebut. Di antara mereka ketika mendidik muridnya saat duduk di majelis, tahu-tahu terdengar suara di bawah rumah, di luar, di balik jendela. Muridnya ingin bangun, bilang, engkau jangan bangun, biar saya yang bangun. Bilang, Ustaz, masa engkau yang bangun? Kami muridmu yang bangun untuk meneliti, mencari tahu ada apa di luar sana. Suara gaduh. Yang tidak, biar saya saja. Maka Ustaz yang pergi keluar, sudah selesai, biar dia balik lagi. Nah, Ustaz, kenapa engkau larang kami untuk pergi keluar? Bilang, kamu mau keluar apa niatmu? Saya mengecek dari jendela, memeriksa dari jendela keluar, saya tidak bangun dan tidak pulang, melainkan saya sudah berniat 70 niat menuju ke situ 70 Wa innama likulli imri'in ma nawa, setiap orang mendapatkan apa yang dia niatkan. Al-Habib Abdul bin Abdullah bin Syihabuddin yang wafat lebih kurang 40 tahun yang lalu atau 50 tahun yang lalu dia wafat. Beliau mengatakan, beliau mengajar di Lupa Karim. Dia bilang, saya tidak bisa meninggalkan majelis pengajian di Lupa. Saya mengajar di sana. Bahkan ketika saya sakit, tetap saya paksakan dia untuk mengajar. Dia bilang, abah, kata anaknya, kau sakit jangan keluar. Nah, tidak, saya keluar pada majelis mengajar dengan niat agar Allah Ta'ala berikan kesehatan. Begitu saya sampai majelis, saya mengajar, hilang sakitnya saya, sembuh sesuai dengan apa yang saya niatkan. Nah, kita sekarang hadir majelis apa yang kita niatkan, ke masjid apa yang kita niatkan, masuk rumah apa yang kita niatkan, kita berniaga apa yang kita niatkan, pasang niat yang baik. Guru kami Al-Habib Sa'ad bin Alwi alaihi rus, dia itu ada satu kitab namanya kitab niat. Diajarkan di situ niat berniaga apa. Begitu juga Al-Habib Zain, guru kami Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid, beliau pun juga di bagian akhir kitab Al-Hajjawi menyebutkan tentang niat. Diajarkan berniaga apa niatmu dalam berniaga, ke masjid apa niat ke masjid, membaca Al-Quran apa niat membaca Al-Quran, hadir majelis apa niatnya, belajar ilmu agama apa niatnya, bahkan memakai parfum minyak wangi. Dan muslim yang tajir, yutajir rabbahu fi kulli wadah. Muslim mukmin dia berniaga kepada Allah Ta'ala tiap waktu, tiap saat. Berniaga apa? Uang, bukan. Berniaga mencari pahala kepada Allah Ta'ala. Apabila orang kawat, ya, mereka itu mengatakan time is money, waktu adalah uang. Setiap detik pahala, setiap menit pahala, setiap jam pahala. Tapi kita bagaimana mendapatkan pahala tersebut? Dengan niat. Dengan niat itu adalah yang paling mudah. Kalau dengan amalan mungkin kita sulit, tetapi dengan niat itu adalah hal yang paling mudah. Kemudian dalam hal yang berkenaan dengan ucapan waktu adalah pahala, Al-Imam Al-Ghazali beliau mengatakan, nafas min anfasik jawaratun la qimata laha. Setiap nafas dari nafas-nafasmu adalah permata yang tak ternilai harganya, yang sangat mahal. Permata hilang, kita boleh cari balik. Yang lebih bagus pun ada. Tetapi nafas yang kita lalui, menit yang kita lalui, siapa yang dapat mengembalikannya? Satu menit yang lalu, siapa yang boleh mengembalikannya? Satu jam yang lalu, kemarin, siapa yang boleh mengembalikannya? Siapa yang bisa mengembalikan waktu? Sehingga Al-Syaikh Umar Mihdhar Ibn Imam Abdurrahman As-Sabbah, Al-Syaikh Umar Mihdhar hidup 600 tahun yang lalu, itu disebutkan di dalam manaqib beliau, dalam riwayat hidup beliau, teladan bagi kita sekalian, bahwasanya dalam satu tarikan nafas dia berupaya untuk berpikir kepada Allah, sehingga dalam satu tarikan nafas dia berpikir membaca zikir ya latif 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 ya latif. Kita mau membaca dalam tarikan satu nafas berapa kali kita baca ya latif? 50 atau 100? Lebih dari itu ya sudah tak nafas lagi, habis nafas kita. Ada Syekh Umar Mihdhar dalam satu kali tarikan nafas dia membaca ya latif sebanyak 1000 kali karena terbiasa. Dan beliau punya pembantu yang membantu beliau, berkhidmat pada beliau. Itu pembantunya khidmat karena dekat dengan orang baik, dia pun juga menjadi baik pula. Pembantunya dalam satu tarikan nafas membaca zikir ya latif 500 kali. Ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Setiap nafas mereka tak mau lagi. Dan kita diajarkan mau tidur. Kalau kita tidur, seseorang ketika dia tidur berarti tidak produktif, tidak menghasilkan uang ketika dia tidur. Tidak menghasilkan pahala, tetapi mukmin bahkan ketika tidur pun dapat menghasilkan pahala. Bagaimana menghasilkan pahala ketika tidur? Niat saya tidur untuk menghimpun tenaga kekuatan sehingga saya dapat tahajud bangun malam. Jadi tidurnya saya ini adalah untuk menghimpun tenaga agar dapat bangun malam. Tidurnya dia ditulis tahajud bangun malam. Lakin idza nawa bi aqlihi al-quwa li ta'atillahi lahu ma kan nawa, dia makan dan ketika dia makan makanan niatnya untuk menghimpun kekuatan energi untuk dia gunakan dalam taati Allah Ta'ala, makannya pun ditulis pahala. Dan halum majawab, banyak hal-hal yang semacam ini. Tinggal kita kreatif di dalam memasang merakit niat tersebut. Karenanya apabila setiap orang punya hadir majelis, dia punya notis, punya notis, dia tulis di situ saya mau hadir majelis, hari ini tulis satu niat, besok tambahkan satu niat lagi, besok tambahkan satu niat lagi, sehingga ketika sudah sekian hari sekian kali kita hadir dalam satu majelis sudah ada kita punya 10 niat. Dan juga kita cari apa yang diniatkan oleh para salaf kita, para ulama-ulama terdahulu di dalam kitab-kitab yang kita sebutkan, karangan Sayyid Sa'ad Al-Habib Zain Al-Sumaid itu ada niatnya. Pernikahan ada niatnya tersendiri. Alhasil inilah hadis innamal a'malu binniyat untuk mengingatkan kita niat kita di dalam menuntut ilmu agama ini. Dan Rasulullah SAW menyebutkan dinun nasihah, agama ini adalah ketulusan di dalam memberi, di dalam menolong, di dalam membantu, di dalam memberikan petunjuk, bimbingan dan nasihat. Untuk siapa? Karena siapa dia lakukan itu semua? Tulus untuk Allah, untuk Al-Quran, untuk Rasulullah SAW. Allah memberikan nasihat kepada kita, Al-Quran memberikan nasihat kepada kita, Rasulullah memberikan, menghabiskan umurnya memberikan nasihat kepada kita. Begitu juga pemimpin-pemimpin kaum muslimin dan kita satu sama lain, orang-orang awam juga harus saling menasihati satu sama lain, memberikan nasihat satu sama lain. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Semua manusia dalam kelebihan kecuali yang beriman, beramal saleh dan saling mewasiati, menasihatkan untuk berbuat kebaikan yang hak, yang benar dan juga untuk saling bersabar. Dan inilah kitab kata Imam Al-Haddad. Ini kitab saya tulis di dalamnya penuh dengan nasihat, peringatan. Untuk siapa? Saya memberikan nasihat pertama untuk diri saya. Pertama untuk diri kita berikan nasihat. Sebab banyak orang dia dengan nasihat, oh ini ustaz dia cakap untuk menegur fulan tetangga saya. Oh berbicara tentang bergunjing, bergosip. Oh ini sepupu saya. Berbicara tentang pelit, kedekut. Oh ini dia tetangga saya. Berbicara tentang maksiat mata, maksiat tangan. Oh ini rekan kerja saya. Jadi semua nasihat yang dia dapat, dia kata ini untuk fulan, ini untuk orang. Engkau dapat apa? Tujukan nasihat kepada diri kita. Bukan kita bagi-bagi ke orang. Dan kita kata-kata tujukan semua nasihat untuk diri kita, arahkan semuanya kepada diri kita, baru kita mendapatkan manfaat yang luas. Ditanya salah seorang ulama besar, dengan apa engkau mencapai keilmuan yang luas, engkau mendapatkan kemuliaan yang tinggi dengan apa? Dia jawab, semua nasihat yang saya dengar dari Quran, dari hadis, dari ulama, saya tujukan kepada diri saya, bukan kepada orang. Saya pakai untuk diri saya, baru orang lain. Tapi yang saya prioritaskan adalah diri saya dahulu untuk menerima nasihat tersebut. Tapi ini sebaliknya, kalau nasihat dia bagi-bagi ke orang, tapi giliran makanan dia sikat sendiri. Terbalik, makanan bagi-bagi ke orang, nasihat sikat sendiri, makan sendiri. Begitu. Harus untuk keluarga kita dan untuk orang lain. Kita setiap kali kita naik flight, naik pesawat, ya, kan diingatkan kalau kita naik flight itu apabila terjadi keadaan darurat. Dan kitab ini nasihat umum, kitab An-Nasaih Diniyah dengan lafaz yang mudah dicerna. Dan subhanallah, ini kitab An-Nasaih Diniyah merupakan kitab yang terbaik, salah satu kitab yang terbaik hadiah dari Allah Ta'ala kepada kita generasi sekarang. Sebab min ni'matillah ala mutaakhirin, kalau orang-orang dahulu di abad-abad dahulu mereka meraih keberuntungan, banyak ulama besar, banyak wali besar, banyak orang-orang besar. Dan kita sekarang di zaman sekarang sudah kehabisan itu semua. Tetapi min ni'matillah ala mutaakhirin, termasuk nikmat Allah kepada orang-orang yang hidup di zaman terakhir adalah keberadaan kita karya Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, kitab seperti kitab Nasaih Diniyah, dan juga keberadaan Ratu bin Haddad radhiyallahu anha, itu nikmat dari Allah. Keberadaan Maulid Sibtullah, Maulid Al-Haji, itu termasuk benar mutaakhirin. Sebab Maulid yang lain itu juga apa namanya dari zaman dahulu, sedangkan Maulid Sibtullah baru berusia 100 tahun. Kalau kita sekarang boleh baca semua maulid, tetapi orang dulu mereka cuma bisa membaca maulid yang dulu saja. Maulid itu belum ada, belum dibuat di zaman tersebut. Dan semua maulid nikmat negara memiliki keistimewaan semua dari kitab-kitab maulid tersebut. Dan termasuk min ni'amillah ala mutaakhirin kata ulama Diwan Al-Mahramah, Maulid Sibtullah, Ratu bin Al-Haddad, Ratu bin Al-Haddad, Kutub Imam Al-Haddad, Diwan Imam Al-Haddad, ada min ni'amillah ala mutaakhirin adalah karya-karya mereka para ulama besar. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi beliau mengatakan abdat nasaihu uluman talama adahat abid al-ghayy wal ifsani inni bi'amdillahi sahat usrati wa syuyukhihi bisalasil al-isnadi. Hingga beliau mengatakan bahwasanya ussalikuna tariqata ba'dahu mustasbihuna binurihil waqqani. Habib Ali Al-Habsyi sahib al-Maulid ketika menyebut tentang Imam Al-Haddad bil Fath wal Irsyad wal Imdad dithabatat qawaid Syekh Al-Haddad li Mustamah sir alladhi intasafat bi asnafahu Khalifah Al-Haddadi abdat nasaih wa ulum talama bada abid al-ghayb wal ifsadi. Kitab Nasaih Diniyah karena Imam Al-Haddad penuh dengan nasihat yang sangat mendalam memberikan manfaat kepada banyak manusia. Dan ini diterjemahkan di dalam puluhan bahasa. Kitab ini dalam bahasa Melayu saja itu ada beberapa versi, ada beberapa cetakan, ada cetakan Toha Putra, ada cetakan ini, ada juga cetakan Syekh Ahmad bin Muhammad bin Sumaid Mahakala. Dan ini disebut Nasaih Diniyah adalah ringkasan dari kitab Ihya Ulumuddin. Dulu dikatakan mata Ihya mafi hayat, yang tidak baca kitab Ihya Ulumuddin dia tidak kenal rasa malu, tidak punya rasa malu. Pelajari kaji kitab Ihya Ulumuddin, maka dia akan kenal rasa malu tersebut. Al-ilmu bil amal yajbu bil ahwali wa laysa bil ahwali wa kathratul jidali al-ilmu khashya kullu yawman bidzaka ahlu wa in turid an tahya falzam lima fil ihya ilmu jami'in nafi' wan nur fihi safi' tad'uka lil ibadah wa taqi kulli 'ada. Apabila engkau ingin hidup jiwamu, hatimu, maka lazimkan semua yang ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Semua yang ada di dalamnya manfaat, penuh dengan cahaya, mengajak engkau kepada ibadah dan menghindarkan engkau dari hal-hal adat istiadat yang penuh dengan maksiat. Dan juga ulama mengatakan apabila engkau ingin membedakan antara ulama dunia dengan ulama akhirat, kita ingin tahu mana ulama dunia, mana ulama akhirat. Ulama dunia dengan ulama akhirat, ulama dunia di neraka, ulama akhirat surga. Ulama dunia kata Rasulullah, orang yang pertama dibakar di dalam neraka ulama. Kenapa ulama yang pertama dibakar? yugaddid atau tafjir, mengkafirkan orang lain yang berbeda, mengkafirkan orang lain, itu adalah awal dari terorisme, awal dari meledakan bom. Awalnya dia syirikkan, bid'ahkan, terus kafirkan, begitu darahnya halal boleh dibunuh, ledakan. Kalau sesama kaum muslimin saja dibunuhnya, enggak begitu orang kaum muslimin. Wah, kita diajarkan rahmat bahkan terhadap hewan, apalagi terhadap sesama umat manusia. Banyak ulama-ulama, ada ulama dunia, ulama akhirat, dan ciri ulama dunia dan ulama akhirat cara membedakannya hanyalah ulama-ulama yang mengerti yang dapat membedakan. Tetapi secara simpel, kalau kita ingin membedakan mana ulama dunia, mana ulama akhirat, sehingga kita menjadi berhati-hati. Ulama mengajarkan mudah sekali untuk membedakannya. Ciri ulama dunia dan ulama akhirat. Ulama dunia difahami oleh orang-orang awam. Tapi semacam para ulama-ulama dengan bentuk syair yang indah, dengan bahasa-bahasa yang tinggi, syair yang luar biasa, dengan susunan kata-kata yang luar biasa, istimewa. Adapun kerbau tak paham, bukan urusan saya, yang tak paham kerbau, katanya beliau. Yang penting tugas saya membuat karya tulisan sebaik-baiknya dengan bahasa seindah-indahnya, setinggi-tingginya. Orang tak paham, ya kerbau tak paham, bukan urusan saya, katanya menghadap pimpin. Maka dijawab oleh Imam Abdul Abdul Sayyidul Tahir. Beliau bilang, tarakul gawazi min ma'adimiyaha li'annali qasdan antas. Saya tinggalkan itu tata bahasa yang tinggi sampai ke akar-akarnya. Sebab saya punya niat, punya tujuan. Tujuan saya, kerbau pun ingin saya bikin faham. Apalagi manusia, saya ingin semua orang faham. Saya ingin semua orang berilmu. Saya ingin semua orang mendapatkan manfaat dari ilmunya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebab khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baiknya manusia adalah yang paling manfaat untuk manusia lainnya. Masyaallah, kita bicara Ustaz Hasbi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita berkumpul di sini untuk mendapatkan manfaat, untuk mendapatkan ilmu agama. Tadi kita datang ke masjid ini, ada yang naik bus, ada yang naik apa namanya MRT, ada yang naik kendaraan pribadi, ada yang naik motorcycle, ada yang berjalan kaki yang rumahnya dekat. Berbeda-beda datangnya itu. Tapi satu hal, semua yang datang ke majelis ini, mereka berjalan bukan di atas karpet merah. Kalau presiden datang, jalan di atas karpet merah. Tamu negara datang, jalan di atas karpet merah. Tetapi orang yang menjadi tamunya Allah, hadir majelis, maka dia berjalan di atas sayapnya malaikat. Berjalan di atas sayapnya malaikat. Kalau karpet merah, Masya Allah, ada yang buatan Persia, ada yang buatan Cina, ada yang buatan sini, buatan sini. Banyak, di pasar mana pun juga ada. Tetapi sayapnya malaikat, berjalan di atas sayapnya malaikat. Rasulullah mengatakan, wa innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi bi dhanbi ma yasna. Sesungguhnya para malaikat, mereka menghamparkan sayapnya bagi para penuntut ilmu karena mereka merasa gembira, senang dengan kegiatan orang-orang yang belajar menuntut ilmu agama. Dan seandainya orang-orang yang sudah meninggal dunia, mereka memiliki kesempatan, orang-orang yang sudah wafat, mereka memiliki kesempatan untuk kembali ke dunia. Kira-kira apa yang akan mereka lakukan? Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaru wa akun minas shalihin." Ya Allah, kembalikan aku di dunia. Kembalikan aku ke dunia. Aku ingin beramal soleh. Aku ingin bersedekah. Aku ingin berinfak. Mereka akan melakukan amal baik, tetapi amal baik ada banyak. Seandainya orang yang sudah meninggal dunia, mereka diberi waktu, kamu boleh balik 5 menit ke dunia. 5 menit pasti dia akan melakukan hal yang paling mahal. Mereka, oh saya balik mau apa? Saya mau jadi menteri, saya mau jadi gubernur, atau saya mau jadi saudara kaya, atau saya mau kawin, atau saya mau kumpulkan uang, atau saya mau beli mobil. Cipahan besok pun juga setiap malam Jumat ada ratib juga, kemudian juga ada majelis di sini. Alhamdulillah. Kalau Rasulullah dulu bilang, "Utlubul ilma wala yusuf." Belajar ilmu agama. Di mana belajar? Belajar jauh di atas, walaupun pergi ke Cina. Dari Mekah mau ke Cina zaman dulu naik apa? Perlu waktu bertahun-tahun untuk sampai ke Cina. Belajar كتابة في مصر، لا تمسك قلما ولا تكتب حرفا خير لك من عتق ألف مقام. Duduknya kerang satu-satu satu ketika dalam satu majlis ilmu, dan kau tak pegang pen, kau tidak juga tulis satu huruf pun, adalah lebih baik daripada kau memerdekakan seribu sebagaimana yang disebut tadi oleh Habib, ataupun lebih baik dari seribu mata, atau lebih baik dari seribu kuda yang kau sedekahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu satu saran. Saya dilakukan dan di sini sudah dimulakan sejak 12 Isya sampai sekarang ini yang sepatutnya berhenti jam 10, tapi sudah lebih 15 minit, ya? Jadi ekstra, ada ekstra 15 minit yang tuan-tuan dapat daripada Allah SWT. Banyak saya sebut Allah, kalau satu saat hidup di Malaysia ilmu lebih baik dari memerdekakan seribu hamba, lebih baik daripada seribu solat, lebih baik daripada seribu kuda yang disedekahkan kepada Allah SWT, ataupun pula kuda hampir satu jam atau lebih satu jam. Alhamdulillah, terima kasih sekali kepada Habib saya sudi memakan waktu. Kalau tadi Habib sebut kita datang naik kereta, naik MRT, naik motor sebagainya, Habib datang naik kapal terbang ke Singapura untuk bertemu dengan orang-orang Singapura, untuk mengungsi ilmu. Jadi adalah menjadi kewajiban kita orang Singapura menyambut tetamu kita, sebab hormati tetamu adalah wajib. Tidak hormati tetamu satu dosa. Tetamu seperti seorang ulama, bukan kita menghormati dengan jamuan makan ataupun dan sebagainya, tapi tetamu sebagai ulama bila duduk belajar itu adalah kewajiban. Apatah lagi sabda Rasulullah SAW, talabul ilmi fardhatun 'ala kulli muslimin. Kalau tidak dengan niat menuntut ilmu, menghormati tetamu sebagai seorang ulama adalah wajib. Habib makan minum tak Habib? Memuliakan ulama bukan dengan makan minum saja, tapi memuliakan ulama dengan belajar ilmu. Jadi adalah menjadi kewajiban kita orang Singapura menerima keadaan para ulama, ya, bukan hanya dengan makan minum, tapi dengan duduk dengan ilmu-ilmu yang disampaikan. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Habib kerana sedia mendapatkan waktu terbang naik flight, cek pasport, bawa luggage lagi sampai ke masjid ini, dan kita akan putar round ke masjid yang lain seperti juga dengan Habib Ali. Kewajiban kita terhadap tetamu adalah menghormati tetamu. Tetamu itu ulama, menghormatinya adalah dengan belajar ilmunya. Jadi saya sangat-sangat mengharapkan para jemaah sekalian, setiap kali pengajian seperti ini diadakan ramai-ramai, kita isikan ruang ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah SWT, sebagaimana yang dinyatakan oleh Habib, malaikat menumpuk-numpuk atas kepala kita sampai ke langit yang paling tinggi. Berapa ramai? Allahu a'lam. Itulah gambaran pahala yang Allah SWT dah berikan kepada kita, yang kita duduk bersama Allah dengan niat ikaf lagi. Awaitu sunnatul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Dapat kita doa para malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan insya-Allah Allah akan cucuri rahmat dan maksudnya kita semua insyaAllah. Saya tidak ingin memanjakan waktu dan Habib pun sudah banyak memberikan semua ilmu. InsyaAllah mudah-mudahan itu diberkati oleh Allah SWT. Sekali terima kasih kepada Habib dan juga siapa pun yang usahakan usaha ini, dan mudah-mudahan kita berdoa dia yang memajang dan berkala insyaAllah. Siapa pun yang berusaha yang baik pasti akan diberkati dengan baik. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا walau sebesar darah, dia pasti akan berjalan perasaan ibadah kepada Allah Subhanahu. Saya sudahi di pemberian taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi